যতনানো lamsogo chikunsa video ni bisingte narokni biskango maa-pha mani kokbo khrinke obo chini Tiprasa rokni bisingo kami amsairogo drug yakho phekjaknai podre pot manai rokni bisingte chalaimani bisingte chini Tiprasa Siklarok jebabe derawi tonglaikha hamyao kalai tonglaikha o belakino kanama singsa sungkebo siakari sung jotno siu obo ungli tongaro chini mokol boskango sung nugui tong haifano tabuk suk joratoi obono mathaknani bagwi sung abahai mungsa kwrak yapiri kunu leiblepan sung nuklaiakho aboni bagwi obahai incident rok obahai samwng rok je chini Tiprasa Siklarokni bisingo teenagers rokni bisingo je komiwi phaikha ba komi tongo abahai bo kunu phano mari sung nugyakho kunu lokkon sung nugyakho o issue belaikhani serious obahaikani serious je Siklarok wngkha chini bwsarok wngkha chini nokni jemon সম্পত্তি chini kamini সম্পত্তি chini dophani chini jatini সম্পত্তি tabo chini bwsa nosto wngkha mane chini kamini সম্পত্তি nosto wngkha chini nokhungni সম্পত্তি nosto wngkha chini jati chini dophani সম্পত্তি nosto wngkha obahai deramungno nosto wngmungno sung ahino nasigui deranani rwlainai ahino nasigui simna tonglainai bakhai yogi simda sung nasigui tonglasinai yago yagromu simda sung nasigui tonglasinai mungsa to khlaithai tongla ar obono tui kebo wansukya abahai bya wansuknai bo tongo khlaina muchungnai bo tongo kintu boroni simi chengnai boro thagilainai bo lamatoi khainai abo kwbangma borokrokno mathal manlaya wnglayui khlaina muchungbo khlaimanya wnglayui tonglaima sung nukjago khlaijaknai lama khlaijaknai samung o manairokno mwthaknani bagwi belekhani limited o manairokno khainani bagwi chung jodi kunu political party rokni bwkhak nasigui tongkha hangkhe ang sanai abole kunu din tai wnglia sung jodi kunu netani bwkhak nasigui tongkhe je o neta se o samungno khlainai o drug chanai rokno mwthaknai abo tai wnglia sung jodi kunu sorkarni proti ba local administration no simi nasigui tongkhe police rokno simi nasigui tongkhe i borok se mwthaknai o samungno tai thakliya tamui hini attaki samanai o malaina chette nung joto nini high level o nung thangnani chaitokli suppose nung local neta ni simi chengui local administration ni simi chengui nini sub division level district level state level o phono nung phaidi o manairogo nung tebo kha thwinai bwkha bainai nung mungsa suk effectively je khlaimanya omo possible yakni se sung surrender se khairi ma painai tangli hindi o drug ni je manai tabusu jorate yang jototo buchi mani obo emon level o samung ungo emon babe structure oboni bagui swnamjak o structure no swainani o structure ni baire thangui kebo mungsa khlainani abo tamo nini BDO SDM DM nini local neta phano wngkha nini
थानानि इनचार्ज फोनोंखा साब डिभिजन नि एसडिपि फोनोंखा डिस्ट्रिक्ट नि एसपि अफिसार फोनोंखा अब आसा कलाइसाया बेलेखन कुटु ngata saw mo thakna saw phiokna sini siklarokno sini tiprasa teenagers rokno saw phiokna ojung jalni yakni gurugui phirugui nasigui seri phaiga hangka samwngno khlainai obono mo thakna ni bagui kainui jotoni effective lama sini bwskango tongo पुइला हनखेनो चिनि फेमिली लेभेल चिनि नुखुंनि लेभेल जों अबनो मा थाकनानि बागै पुइला स्टेप जों माना लानो सेकेन्ड हनखे चिनि गामि चिनि विलेज लेभेल जों अबनो मा थाकनानि बागै मा चाइटकनाय तामुङै आं अकक साइदं होनबा अ काइनै लेभेल नो बाद रखा हनखे अकाइनि samwngno badrui nung joto sakani bwkha kasanani thangdi nung aro kebengmung mangsa kwbang mannai kebengnai borok mangsa chwng kwbang kha mannai nino samwngno kebengnani bagui chino samwngno kebengnani bagui nono chubanani bagile khub kisa boroksa phainai jodi nung o kaini level no karu onno level tu jodi wansu onno lama tu jodi wansu dong khanke tabuk nini family level no nini bwsano nung control khlainani thangthani wo nini bwsano nung kaham kha naikolnani thangthani wo kunu neta kunu officer kunu police aro thangni no kebengi manuya kebengnani kunu lama kunu setbini kare nini kami level o bahaino kamini joto Maa-pha rok jodi kok thansa wngui o samwngno mo thaknani bagui kamini siklarokni thangphai bongni movement rokno kamio sabo habui tong kamini siklarok bo samwngno involve wngui tong borokno aroni noroi bising bo samwngno thepanani nang o manui rokno jodi kamini parents rok kamini Maa-pha rok jodi nijini yagoti saina khanke aro Kunu Police, Kunu Neta, Kunu Montri, nini kamini, chini kamini o Maa-pha rokni o chaitoklaisinai yagrainani keboni phan krui, lama krui, sep krui. Tai o kainui o duita level o जों जदि ठीक भाबे chini khlaithaina जों जदि khlainargi manka hanke chini bwsarokno chini siklarokno drug charui mannai drug phalui mannai drug chanani obas khairi mannai abo hai kun drug phalnai borok bo kintu asai manya ba asai glak আর যদি চিনি বসারকনো जों o chanani yakni phiyogi mankhe chini kamio o drug phalnai rokno drug phalnani bagui जों lama muthubui rei mankha hankhe aro kuno Michael lalni khomota krui nini bwsarokno nini kamini bwsarokno drug charanani drug phalnani tai drug chanani loi khlai mannani tabuk drug phalnai samwngno Montri neta phano kwrwngui tongthong police officer phano kwrwngui tongthong bo bini je business no bini je planning no bo success tai khlai mangla jodi जों chini family tai chini kami level o easily khlai manmani o kaini samwngno जों jodi khlailai mankhe khabang dakute bukhsang saimani anrok ani o proposal no ani wansubungno norok agree khlainai ja khlaya phiyaba जों joto deeply wansugui naidi जों गुरुगै फिरगै जों अरन मा सगिनाय कुनु नेता कुनु मन्त्रि कुनु पुलिस अफिसार कुनु DM SDM नि बखाक नासिगै अ ड्राग फालाय रकनो रमदि मथाकदि नै सिमिनो जों नासिगै तंलायखा हानख्ले अमताय थाकनानि उनलिया
ulta barinai tai sini siklarok tebo deramungo gobang khe khlailainai sini somas sini nok nukhung sini sompoti sing kamalainai abon bagui phaidi khaboni dakte bukhukjong chwng sini nukhungni level sini Maa-pha song sini bwsa bwtui rokno sini teenager sini sikla chasloksa chrai rokno chwng obo hai kheno tui dunlaiyano jate obo hai lama rogo yapiri senani borok septa manthung borok sujukta manthung abo hai kuno environment nini nok nukhungo nang create ta khlaidi je environment ni bagui je manani bagui nini chrai nini sikla chasloksa chrai obo hai chamung hamyarogo omo hai samung hamyarogo gadalnani sep manna tai kaisa hingke nini nukhungo nini bwsano naikolmani logi logi nini kamio nini amchaio jate obo hai chamung hamya chanairok phalmung hamya phalnairok jate hapnani septa manthung omo hai manui hamyarok nini kamini boundary o entry mannani kunu level phano jate septa manthung aboni bagui chwng kamini buma bupharok chwng yak baksa yapiri baksa kok thaisa wnglainani nangnai chwng obono thuplainani chwng yapiri kwrak chwng mas khelainai o kainui khainani bagui o kaini manui khainani bagui chwng kuno police officer ni dorkar nangya kuno DM SDM kuno mukhyamantri kuno sorkar kuno party ni chubachu swngnangya chwng chini Maa-pha rokni muchungmung ba kok thaisa simise chwngnango tai chwng obono ichha khlaiga angka chwng easily chwng khlailai man phaide chwng chini bwsa bwtui rokno chini sikla rokno chini sompotti dopani sompotti noknukhungni sompotti no chwng hamjagui chwng abono abo haikhono naikolnani muchungo hingkhe chwng abono protect khainani muchungo hingkhe deramani yakni chwng o samwngno kisa ma khlailainai aboni ulo abono karibo tebo kisa kisa manwirok khlailaijaknai tongo abo chwng twerk ahaino khlailai mannai jodi o kaini manaino chwng effectively tai kaham khe chwng jodi implement khlailai mankhe chini nok nukhungo tai chini kamio chwng belai kheno success rate kaham mannai chwrai rokno drug charnani yakni katirinani tai phiyoklaiwi o samwngno otherwise শুধু সরকারনো সিমি নাসিগই তংগইলে নেতা মন্ত্রী রকনো সিমি নাসিগই তংগইলে প্রশাসননো সিমি নাসিগই তংগইলে जों o samwngno tai mwthagui manlai lakha jotono hambai puilapai thak video naimani bagui khaklaio जों o wansung rokno takhisa जों cherei busioi nailai जों jodi norok chajagui tongkho omorokno sini nok nukhungo sini kamirogo जों implement khlainani chaitoklaiwno ba chaitoklaisadi asuk saino jotono khulmoi ana hamba yapre ana video no thakka jotono hamba